ຂໍອຸທິດເຖິງດວງວິນຍານຂອງບິດາມານດາ ປູ່ຍ່າຕາຍາຍ ສາມີພັນລິຍາ ບຸດຕີບຸດຕາ ຄູອຸປັດຊາອາຈານ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ ຂໍຈົ່ງໄດ້ມາຮັບເອົາ ຊຶ່ງຜົນທານນີ້ ຂໍຂ້າເທີນ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ສາທຸ Kāyena saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ, tena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. ໃສລະ ໃຫ້ມາຫາບາດສະຫວັນຫັ້ນ.